إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, вай масийтта хутбангахь ла илаха иллаллах бохуш хила долуш долу тоьшалла дийцира вай. Цуьнан маьӀна, цуьнан чулацам, цуьнца хила дезарг, цуьнца хила йиш йоцург, дерриге вайн ницкъ кхочу барамехь охьадийцира вай. Коьрта чулацам хӀун бара цуьнан аьлча, иза дерриге диъ хутбана коьрта чулацам дер бара, Ӏибадат АллахӀан дан мегаш ца хилар. Ӏибадат дан хьакъ волуш волу Дела и АллахӀ бен вац. Цундела ахь деш хила долуш Ӏибадат цӀенна Делера йолий, са а туьйсуш, аса АллахӀ Далла цхьаьна дан дезаш ду ахь Ӏибадат. ХӀора ламазангахь дӀабохуш ву хьо: «Ийяка наъбуду», хьуна цхьанна Ӏибадат деш ву со, дӀабохуш ву хьо. Цундела и Ӏибадат АллахӀан цхьанна бен дан мегаш дац иза. Цу тӀе охьадогӀур ду вай, АллахӀа вайн пурба лахь, Ӏибадат хӀун ду дуьйцур ду вай. Ай, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Делах кхоьруьйту шу. Аша ойла елаш, АллахӀ Дала шаьш хӀунда кхоьллина ду, оцу АллахӀ Дала шайна хӀун тӀедиллина, оцунна ойла еш, ладугӀуш хилалаш. Баккъала а, сийлахь волчу АллахӀ Дала Шена Ӏибадат дан кхоьллина ду шуна вай дерриш а, бусалба вежарий. Шена цхьанна Ӏибадат дан, Шеца декъаш хӀун а ца веш, оцунца омар дина ду шуна, оцу балхана Дала кхоьллина ду шуна вай. Сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь боху: «Ва ма халакътул джинна вал инса илла лияъбудун». Ша адам а, джин а кхоьллина дац шуна, Шена цхьанна Ӏибадат дан а бен цара. «Ма уриду минхум мин ризкъин ва ма уриду ан ютӀимун». Шена а, шен лайшкара оьшуш хӀумма ма дац, ша кхачаме верг ма ву, делахь ша а, и адам кхоьллина ду а Шена цхьанна Ӏибадат дан, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхечу аятехь: «Я айюханнасу уъбуду раббакум, я айюханнасу уъбуду раббакум аллази халакъакум валлазина мин къабликум лаӀаллакум таттакъун». ХӀай ийман диллина нах, сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша цхьаъ вина бохуш болу хӀора бусалба стеге, хӀора зудчуьнга беш кхайкхам бу хӀара. Бакъдолуш, Шена цхьанна Ӏибадат делаш, Шена цхьанна Ӏибадат делаш, шу а, шул хьалха дӀабахана Ша дерриге а халкъ кхоьллинарг Ша цхьаъ ву шуна, бохуш сийлахь волчу АллахӀ Дала мохь бетта вайга, бусалба вежарий. «Ва ма умиру илла лияъбудуллаха мухлисина лахуддин». Омар дина дац хьуна цхьана а лайшка а, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, и Ӏибадат цӀенна Шена дар бен. Аса Ӏибадатангахь Шен юьхь лара бен, и ду цаьрга дина омар боху. Цундела Ӏибадатангахь и Ӏибадат цӀенна АллахӀан дуьхьа хила дезаш ду вай. Рияъна хила дезаш дац вай, я цхьанне а хила дезаш дац вай. ЦӀенна Далла Ӏибадат дина, Деле реза вахарш, Делера йолий сатуьйсуш, иштта хила дезаш ду вай деш долу дерриге Ӏибадат. Ӏибадат аьлча, иза ду хьуна, ша дерриге а АллахӀана хьоьгара дезаш хила долуш долу хӀума, и АллахӀ Дела Шена реза хила болуш бу, ша дерриге боху иза Ӏибадатана юкъабогӀур бу хьуна, олуш дерг хуьлийла иза маттаца. Я ахь лелош хила болуш болу Ӏамал-Ӏибадат хьайн дегӀ меттахдаккхарца, ахь деш дерг хуьлийла иза, гуш дерг, къайлаха дерг, хьан даг чохь йолу ойла, ша дерриге а иза Ӏибадатана юкъадогӀур ду хьуна. Оцо чулоцу хьуна, оцу лайно даг чохь йолуш йолу, цуьнан хила езаш хила йолуш йолу ойла, кхетам тӀехь чулоцу хьуна цо. Цо дегӀаца деш хила долуш долу ламаз, масалан, дегӀаца деш дерг чулоцу хьуна, я шен даьхниций, бахамций а цо деш дерг дерриге а оцу Ӏибадатана юкъадогӀур ду хьуна. Цхьа а шеко йоцуш, Ӏибадат а иза вайна охьадиллинарг, иза Дала ваийтина хила волуш волу вайн элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам, тахана хьан а, сан а, вайшинна цхьа а хӀума вай тӀедетта йиш йоцуш, хӀара ислам дуьззина охьа а диллина, дуьззина даьллачул тӀаьхьа, цхьа а хӀума эшам боцуш, кхачам боллуш хӀара ислам охьадиллинчул тӀаьхьа, тӀаккха дӀавигна АллахӀ Дала шен элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела ахьа а, са а тӀедетта доьшуш хӀумма дац, цхьа а хӀума элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, шу лардала дезаш хила долуш долу цхьа а хӀума шуна билгал ца деш дитина ма дац ша. Аша дан дезаш хила долуш цхьа а хӀума шуна хьахийна, билгалдаьккхина а бен дитина ма дац ша, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела Ӏибадат мичахь ду? Ӏибадат Делан элчано охьадиллинарг ду. Вайгара тӀе ца детта Ӏибадаташ. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен суннатехь, аса Къуръан чохь вайна билгалдина, вайна охьадиллина хила долуш долу, аса асхьабаш хьаэца охьадиллинарг, иза ду Ӏибадат сийлахьчу АллахӀ Дала шена цхьанна цӀенна Ӏибадат динчарах дойла вай. Ӏадат, адамийн долуш долу цхьадолу Ӏадаташ, царах Ӏибадат дан тарлуш ду, нагахь санна ахь царах цӀена хила долуш долу нийят хӀоттахь. Масалан, хьан дӀавижар, хӀора адам дӀадуьйш ду, дӀа ца дуьйш мегаш дац. И адам дӀадуьйш ду, и дӀавуьжучу хенахь, цуьнан цо хаза нийят доккху цо Дала мукъалахь, хӀинца жимма хьалхе дӀа а вижина, тахӀаджуданга хьала а гӀоттуш, тахӀаджуд ламаз деш, юха Ӏуьйра ламазе вахе, сайга жимма ницкъ хилийтархьама, дӀавуьжу со аьлла, оцу нийятца и дӀавижиг, и дӀавижина йоккхуш йолуш йолу хан Ӏибадат ду цунах. Муха хета шуна? Цундела хьан дӀавижар Ӏадат ду, адамийн Ӏадат ду иза. Амма ахь цхьа нийят хӀоттар бахьана долуш, Дала мукъалахь, сайгахь Ӏибадат, тахӀаджуд ламазан гӀатта, сайга ницкъ хилийтархьама, хьалхе дӀавуьжу со аьлла, хьо дӀа ма вижина, тӀаккха Ӏибадат хуьлуш ду цунах. Я, Дала мукъалахь, хӀинца аса кхоллуш хила бохуш вара кхача, кхана сайгахь марха кхаба ницкъ хилийтархьама, кхолла аса аьлча, тӀаккха ахь дууш хила долуш ризкъа тӀехь, иза и боккха и нийят ахь кхоллар бахьана долуш, тӀаккха Ӏибадат лоруш ду хьуна иза. واتصال الرجل بأهله إذا قصد بالتعفف عن الحرام. Хьарам долчух хьайн бӀаьрг ларба, хьарам долуш долчух хьайн дегӀ ларда нийят царна нагахь санна, хьайн хӀусамненан царна юкъаметтигахь лелийнехь тӀаккха а, хӀунда аьлча хьарам долчух ларвала гӀерташ ма вара хьо. И нийят хьан хилар бахьана долуш тӀаккха а иза Ӏибадат лаьрра ду хьуна. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь ма-аллара: «وفي بضع أحدكم صدقة». Шу шайн хӀусамнанаш юкъаметтигаш лелийча, иза шу сагӀа лоруш ду шуна. Ахь сагӀа дӀаделла санна, хьуна Ӏибадат лоруш ду хьуна иза. Асхьабаш сецбевлира: «ХӀай Делан Элча, أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر؟» Оха тхан дегӀах кхочушбича тхуна ял хуьлу цигахь аьлча, Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «И шайн дегӀан лаам аша хьарам долуш долчуьнга биллича къа хуьлу шуна?» Хуьлу. Иштта и хьарам долуш долчуьнга диллича шуна ял а хуьлу шуна, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела хьан муьлхха болуш болу боху, цунах ахь нийят ма хӀоьттинехь, Ӏадат долуш долчу Ӏибадат хуьлу иза. Ахь хьайн хӀусамнанна я хьайн доьзална, царна накъ латтош ву хьо, царна оьшург латтош ву хьо, Делан дуьхьа сагӀина аьлла ахь нийят ма динехь, ахь хьайн хӀусамнанна дӀакховдийна хила йолуш йолу хӀума, ахь хьайн берашна бага кховдийна хила йолуш йолу хӀума, ша ерриге а хьан сагӀа лоруш ю хьуна. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «إن نفقتك على عيالك صدقة». Ахь хьайн доьзална, хьайн хӀусамнанна, хьайн доьзалшна ахь делла хила долуш долу сагӀа, напха, иза сагӀа ду хьуна. Маца ду, ахь цунах нийят хӀоттахь, Делан дуьхьа. Аса доьзал хьарам долуш долчух ларбеш, уьш бузо, уьш хӀокхарна ло аса аьлла, хьан нийят хила деза цигахь. Иштта ахьа дитт дӀадийнехь а, и дитт дийр хьуна сагӀа ду хьуна, нагахь санна Дала мукъалахь бусалбачу нахана ӀиндагӀ хир догӀу, бусалбачу нахана хилахь стом хир богӀу аьлла, я кхин хӀумма ца хилахь, хьан ваьа жима цӀена хир ду-кх аьлла, нагахь санна аса нийят царна бусалбачу нахана цхьа пайда хир бац те аьлла нийят дина, ахь дӀадийна хила долуш долу дитт, цу тӀера къола дича хьан сагӀа хуьлуш ду иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «Цхьана а бусалба стаг дитт дуьйр ма дац хьуна, оцунах йийцина хила йолуш йолу хӀума, цуьнан сагӀа хилла а бен. Цу тӀера къола дина лачкъийча а сагӀа хир ду цуьнан. Цу тӀера, тӀаккха цхьана къийго я еана, я цхьана олхазарш я еана, цара йиъча а тӀаккха сагӀа хир ю цуьнан», боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела и нийят оцу Ӏадатех ма хӀоьттинехь, вуно йоккха хӀонс яккхало вайна, бусалба вежарий. Ӏибадат иза шина декъе декъна ду. Ӏибадат важиб дерг ду, и ца дича хьан ца долуш. ХӀунда аьлча доьжна ду иза. ТӀаккха суннат дерг ду. Важиб долуш долу Ӏибадат царах денахь, буса а, масийттаза юха-юха догӀуш дерг хуьлу, масалан, фард ламазаш, денахь пхиъ ламаз ду ахь. Иштта царах кӀирнахь цкъа догӀуш долу Ӏибадат хуьлу, иза хӀун ду, жумӀат ламаз ду, тахана хӀинца вай деш дерг. Иштта важиб долуш долу Ӏибадатах гӀора шарахь цкъа нислуш дерг ду хьуна, масалан, марха бутт кхабар, закат далар. Иштта цкъа Ӏибадат, важиб долуш долу Ӏибадатах ду хьуна хьан дахарехь цкъа хьуна тӀедожийна хьаьж-Ӏумрат, масалан. Хьан ницкъ кхочуш волахь. Иштта суннат долуш долу Ӏибадат цуьнан доза да дац, уьш дуккха а ду, масалан, суннат хила долуш долу ламазаш, хьалхара, тӀаьххьара ламазаш, суннат марханаш кхабар, кхин суннат сагӀанаш далар, кхин дуккха а белхаш бу цигахь. ومن نوافل العبادات. Оцу Ӏибадаташах, суннат долуш долу Ӏибадаташах ду хьуна, муьлххачу хенахь хьоьгара лохуш долу Ӏибадат ду хьуна. Массо а хенахь хьан дан йиш йолуш, массо а хенахь дан хьуна ял хуьлуш йолу Ӏибадат ду хьуна. Масалан, كذكر الله, Дела хьахавар, хьайн дагаций, хьайн маттаций Дела хьехавар. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «اذكروا الله ذكرا كثيرا», ша дуккха а хьехаве боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Шен Ӏуьйренаш, суьйренаш тесбехьаш де, кхечу аятангахь: «واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون», ша дукха хьехавелаш, шу декъала хилархьама. Дела дукха хьехорций а, Далла Ӏибадат дарций а вай декъала хуьлуш ду, бусалба вежарий. Цундела вайна хьагӀо бусалба стаг Ӏуьйранна аьлла самма ваьллина, тӀаьххьара дӀавижжалца, массо а меттехь, цу массо а белхашкахь, и вахарехь цу ког баьккхинчохь цуьнан ният хилчхьанна Ӏибадат хуьлуш ду цуьнан. Маттаца хуьлуш дерг ду, дегӀан меженаш меттах яларца хуьлуш дерг ду. Амма шен дахарехь Ӏибадат даьсса дӀадахийтинарг, шен дахар Ӏибадат доцуш дӀаяхийтина хила йолуш йолу хан, иза кхана долчу къематдийнахь чӀогӀа дохко вер волуш ву бусалба стаг, цундела бусалба вежарий шайн хенаш эрна ца еара. Шайн хенаш эрна ма еара ша, бусалба вежарий, я Ӏуьйранна, суьйранна даимана йогӀур яц хьуна, хьо кхелхар ву хьуна, хьан хан чекхйолуш ю хьуна. ХӀора кӀирнаш, хӀора кӀирнаш, инзаре йоккха хан ю хьан, хьан дахарехь дӀайолуш еррига. Ай, бусалба вежарий, Ӏибадат ца хуьлу хьуна, я Ӏибадат дина бохучунна ял хир яц хьуна, цунах пайда хир бац хьуна, нагахь санна и Ӏибадат цӀена Делан дуьхьа дацахь. И Ӏибадат эцу АллахӀна цхьанна а хьан дацахь, цигахь цхьа а ширк доцуш, цхьа а рияъ доцуш, цхьанна а хьо гайтархьама, хазийтархьама доцуш, цӀена эцу АллахӀ Дела реза хир вацара те суна аьлла, оцу ниятца нагахь санна Ӏибадат ца хилчи, тӀаккха а ахь мел дукха Ӏибадат дичи, цунах ял ца хуьлу. Цундела, бусалба вежарий, ихлас, хьан ният цӀена АллахӀна хилар чӀогӀа коьрта ду. Хьан Ӏибадат хьоьгара къобалдарий, акха бехкамашех цхьа бехкам, хьалхара бехкам бу иза. ШолгӀа бехкам хӀун бу? Иза Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, охьа ма-диллара и Ӏибадат хилар тӀаьхье ду иза. «فاعبد الله مخلصا له الدين». АллахӀа боху, шена Ӏибадат делахь, и Ӏибадат цӀена ша реза вар лоькхуш, шена цхьаьна делахь Ӏибадат, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадалийна хьадис ду, сийлахьволчу АллахӀ Дала элира: «أنا أغنى الشركاء عن الشرك». Дуьнен чохь хьан бизнес вовшах ечу, кхидерг вовшах дечу, хьан даьхни вовшах дечу, цхьа ши кху йолчу уллехь накъост веза хьуна. Хьуна хьайна дӀа ца бахьало и боху, я хьекъал долуш верг веза хьуна, я ницкъ болуш верг веза хьуна, я цхьа говзалла йолуш верг веза хьуна, хӀунда аьлча хьо Ӏаджиз хила волуш ву, гӀорасиз волуш ву, адам ду хьо. Хьоьгахь ницкъ бац, массо а бо эхь дӀакхехьа. Дуьнен чохь накъостий беза хьуна, ткъа АллахӀ Дела кхачаме ма ву. АллахӀна цхьа а оьшуш вац. Цхьа а хӀуманна тӀехь декъашхо оьшуш вац, цундела уггар декъашхо ца оьшуш верг ву ша боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Шена декъашхо оьшуш вац. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг ву ша. «من عمل عملا», муьлхха Ӏамал йинарг мила валахь а, шен царна цо декъашхо винехь, ша цуьнан Ӏибадат иза ша волчу хуьлуш ву ша, къобалдийр дац ша цуьнгара Ӏибадат боху. Цундела, ай, бусалба вежарий, Ӏибадатанна хьоьгара къобал хилийта бехкам бу хьуна и ният хьан цӀена эцу АллахӀан дуьхьа хилар. Шу хьалхара бехкам бара иза, шолгӀа бехкам хӀун бу хьуна аьлча, «المتابعة للنبي صلى الله عليه وسلم», Делан Элчанна тӀаьхьавазар. Делан Элчано муха дина и Ӏибадат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо и муха хьехна, цуьнан цигахь алар, цуьнан охьатаӀа веза, охьатаӀар, цо муха дина хьажа везаш ву Ӏибадат, хӀунда аьлча Ӏибадат охьадиллинарг, шарӀ охьадиллинарг вайн Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. «من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد». Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, ша ма-гайттара, ша ма-дийццара нагахь санна цо и Ӏамал ца йинехь, цуьнан Ӏибадат къобал хила яц шуна, цуьнан Ӏибадат дукха доьхна ю шуна боху. Цундела, бусалба вежарий, Ӏибадат иза АллахӀ Дала вайгара лоьхуш хила долуш долу ду, иза Ӏибадат шина декъе ду, фард дерг ду, суннат дерг ду. И Ӏибадаташ охьадоккхуш верг, и Ӏибадат вайн билгалдинарг вайн Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏибадат Къуръан чуьра, суннат чуьра хьаоьцуш ду. Хьайгара тӀе хӀума а ма то, тӀетоьхна Элчано, хьоьгара къобалдийр долуш дац аьлла, шен хьадисан тӀехь вайна хьагӀ деза. Цундела Делан Элчано хӀун дина, Ӏалайхиссалату вассалам, я Делан Элчано дина а хьовш, акха нагахь санна Делан Элчанна лорах хьо дӀавоьдахь, тира вац хьо, галвер вац хьо, сийлахьволчу АллахӀ Дала Элчанна ларах дӀадаханчарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ша цхьаъ винчарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ширках лардойла вай, куфраллех лардойла вай, мунафикъаллех лардойла вай, рияах лардойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала цӀена нияташ лойла вайна, Ша цхьаъ винчарах, хьакъ ма-дду Ша цхьаъ винчарах дойла вай, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ла илаха иллаллахӀ бохуш хила долчу тоьшаллица дахар а лойла вайна, цу тӀехь кхалхар а лойла вайна, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала тӀаьххьара дош, кху дуьнен чуьра, хӀара фани хила дӀадер долуш, кху дуьнен чуьра дӀадовлучу хенахь, ла илаха иллаллахӀ долуш, АллахӀ Дела волчу дӀадаккха шовкъе долуш, сийлахьволчу АллахӀ Дала ирсе тӀаьхье йина, Ша реза волчу хьолехь, дикачу хьолехь долуш, дӀакхалхар а лойла вайна, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. أجارنا تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.